Ahee, na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi lwela hi Benny Mayengani the President House. Hi yo mhaka yi ri yoxe yi nga ku trend-eni swin'wana ho mi tekela ti-chance. Yeah, so mi nga ma ha tsundzuka previously a ni fike ni mi nyiketa different angle loko yindlu ya Benny the President yo pendiwa. Mi nga ma hi hleketa na image yaleyo a yo pendiwa as you can see here like section yo fana na leyi a yi nga za yi pendiwa ma swi vona na n'wina kwalano and then loko hi kha hi langutisa laha a va ha ri ku hetiseni ka packing ya le henhla as you can see there. Loko vi kha hi zoom ha swona ku a ka ha ri busy packing ya le henhla la. Previous a ni fike ni kombisa ni ku e kasi yindlu ya Benny the President i triple story na a ni vula this section so hi yona triple story section ya kona leyi nga laha as you can see here and swi katsa na garage obviously i garage kwalano. Yeah, however se na update about yindlu ya Benny the President because ni fike ni nghena ka akhawunti ya to spokesperson xa Mayengani as you can see here. Loko ni fika ni scroll laha ni fike ni kuma ku u ya posta an update ya that house ni nga yi post 29 ta December, so hi ta yi edit of course yi jikisa so. Yeah, so as you can see now yi herini ku pendiwa pende leyo sungula liya white. It's very very clear as you can see here. Na loko hi kha hi zoom ha swona ti-section leti a ti selesele se ti pendiwini as you can see leyi yi pendiwe hinkwako se like a handle se yi pendiwini as you can see leyi ha swi vona hinkwenu. And then na that other section a va yi endla swi komba ku se va hetini almost because hi vona se laha tinhonga ti tele laha hansi kombisa ku ya se va ndleni xilebe le henhla se xi helerini, which means se garage ya le henhla packing ya le henhla se yi herini hi ndlela yin'wana. Ko xota ku tiya loko ku ze ku tiya ha hi loko se swi helerini as you can see. So i mhaka kahle swinene yi le ku tirheni swinene. So I also got another, I'm not sure if I can say it's a leaked image or what, yo kombisa ku potentially yindlu ya Benny the President yi nga languteka njhani loko se yi herile. Yeah, so as you can see hi leyi image ya kona, so potentially loko se yi herile yindlu leyi swi komba ku yi ta langutisa this way. As you can see hi leyi packing leyi ku ta ku ri packing laha and then a henhla ku komba ku ta ku ri ndhawu yo tshama le henhla leyi as you can see. Leswi yi langutekaka swona laha ku ta kha ku gonya of course it's a ramp as you can see leswi yi kombaka ku yi ta yi kha yi languteka xiswona. So ni tlhela ni vekela the other image mi kota ku swi vona ku yi ta yi tshame xinjhani leyin'wana ku nga na misa luwa as you can see yeleyo leyin'wana. So swi ta tikomba ku it's taking similar shape loko kha hi swi languta kahle. So it looks like it's actually a similar shape as you can see. Maybe kumbexana swo pfumela ni ta vekela side by side here through editing ta vona loko swi ta endla na, but as you can see it's taking a similar shape here. Yeah, hi swo sweswo. Oh, loko ri amukeza mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.